Zortziari begira gaudela. Lau, Eider Arana. Siguiente, túa Xema, túa Xema. Al siguiente saque de meta. Voy llegando, Vicky. Claro, vamos llegando. El Fútbol Club Barcelona ha realizado el primer.